Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina. Assalamualaikum sahabat beriman. Sebelum meneruskan pembahasan ini, jangan lupa menekan butang subscribe dan loceng untuk mendapatkan video-video terbaru dari channel ini. Perjalanan ke syurga bersama dua tetamu. Pada suatu pagi hari, Rasulullah bercerita kepada para sahabatnya bahawa semalam baginda didatangi dua orang tetamu. Dua tetamu itu mengajak Rasulullah untuk pergi ke suatu negeri dan baginda menerima ajakan mereka. Akhirnya mereka pun pergi bertiga. Ketika dalam perjalanan, mereka mendatangi seseorang yang sedang berbaring. Tiba-tiba di sisi kepala orang itu ada orang lain yang berdiri dengan membawa sebongkah batu besar. Orang yang membawa batu besar itu dengan serta-merta melemparkan batu tadi ke atas kepala orang yang sedang berbaring, maka remuklah kepalanya dan menggelindinglah batu yang dilempar tadi. Kemudian orang yang melempar batu itu berusaha memungut kembali batu tersebut. Tetapi dia tidak mampu meraihnya hingga kepala yang remuk tadi kembali utuh seperti asal. Setelah batu dapat diraihnya, orang itu kembali melemparkan batu tersebut kepada orang yang sedang berbaring tadi. Begitulah seterusnya dia melakukan hal yang serupa seperti tadi. Melihat kejadian itu, Rasulullah bertanya kepada dua orang tetamu yang mengajaknya, "Maha suci Allah, apa ini?" "Sudahlah, terusnya perjalanan," jawab kedua-dua tetamunya. Maka mereka pun pergi meneruskan perjalanan. Dalam perjalanan, mereka mendatangi seseorang lagi. Orang tersebut sedang terlentang dan di sebelahnya ada orang lain yang berdiri dengan membawa gergaji dari besi. Tiba-tiba di gergajinya salah satu sisi wajah orang yang sedang terlentang itu dari mulut, tenggorokan, mata, sampai tengkuknya. Kemudian si penggergaji berpindah ke sisi yang lain dan melakukan hal yang sama pada sisi muka yang pertama. Orang yang menggergaji ini tidak akan berpindah ke sisi wajah lainnya hingga sisi wajah si terlentang tersebut sudah kembali seperti sedia kala. Jika dia berpindah ke sisi wajah lainnya, dia akan menggergaji wajah si terlentang itu seperti semula. Begitulah seterusnya dia melakukan hal tersebut berulang-ulang. Rasulullah pun bertanya, "Subhanallah, apa pula ini?" Kedua-dua tetamunya menjawab, "Sudah, menjauhlah." Maka mereka pun kembali meneruskan perjalanan. Selanjutnya mereka mendatangi sesuatu seperti sebuah tungku api, atasnya sempit sedangkan bahagian bawahnya besar dan menyala-nyala api dari bawahnya. Di dalamnya penuh dengan jeritan. Mereka pun melongoknya, ternyata di dalamnya terdapat para lelaki dan wanita dalam keadaan telanjang. Dan dari bawah ada luapan api yang melalap tubuh mereka. Jika api membumbung tinggi mereka pun naik ke atas, dan jika api meredup mereka kembali ke bawah. Jika api datang melalap, maka mereka pun terpanggang. Rasulullah kembali bertanya, "Siapa mereka?" Kedua-dua tetamunya menjawab, "Menjauhlah, menjauhlah." Akhirnya mereka kembali meneruskan perjalanan. Kali ini mereka mendatangi sebatang sungai, sungai yang merah bagai darah. Ternyata di dalam sungai tadi ada seseorang yang sedang berenang, sedangkan di tepi sungainya telah berdiri seseorang yang telah mengumpulkan banyak sekali batu. Setiap kali orang yang berenang itu hendak berhenti dan ingin keluar dari sungai, maka orang yang di tepi sungai mendatangi orang yang berenang itu dan melemparkan mulutnya dengan batu sehingga berenang kembali. Setiap kali si perenang kembali mahu berhenti, orang yang di tepi sungai kembali melempar mulut si perenang dengan bebatuan hingga dia kembali ke tengah sungai. Rasulullah pun bertanya, "Apa yang dilakukan orang ini?" "Menjauhlah, menjauhlah," jawab kedua-dua tetamunya. Maka mereka pun meneruskan perjalanan. Dalam perjalanan kali ini, mereka mendapatkan seseorang yang amat buruk penampilannya, seburuk-buruknya orang yang pernah kita lihat penampilannya, dan dekatnya terdapat api. Orang tersebut mengobarkan api itu dan mengelilinginya. "Apa ini?" tanya Rasulullah. "Menjauhlah, menjauhlah," jawab kedua-dua tetamunya. Lalu mereka meneruskan perjalanan lagi. Dalam perjalanan mereka menemui sebuah taman yang indah, dipenuhi dengan bunga-bunga musim semi.
Di tengah taman itu ada seorang lelaki yang sangat tinggi, hingga Rasulullah hampir tidak mampu melihat kepala orang itu kerana tingginya. Di sekeliling orang tinggi itu ramai sekali kanak-kanak yang tidak pernah baginda lihat sebegitu ramai. Melihat itu, Rasulullah kembali bertanya, "Apa ini, siapa mereka?" Dan kedua-dua tetamunya menjawab, "Menjauhlah, menjauhlah," maka mereka pun pergi berlalu. Lalu mereka menyaksikan sebatang pohon yang amat besar, yang tidak pernah Rasulullah lihat pohon yang lebih besar dari ini. Pohon ini juga indah. Kedua-dua tetamu Rasulullah berkata, "Naiklah ke atas pohon itu." Lalu mereka pun memanjatnya. Rasulullah dipimpin menaiki pohon dan dimasukkannya ke dalam sebuah rumah yang sangat indah yang tidak pernah Rasulullah lihat seumpamanya. Di dalamnya terdapat lelaki tua dan muda. Lalu mereka sampai pada sebuah kota yang dibina dengan batu bata dari emas dan perak. Mereka mendatangi pintu gerbang kota itu. Tiba-tiba pintu terbuka dan mereka memasukinya. Mereka disambut oleh beberapa orang, sebahagian mereka adalah sebaik-baik bentuk dan rupa yang pernah kita lihat, dan sebahagiannya lagi adalah orang yang seburuk-buruk rupa yang pernah kita lihat. Kedua-dua tetamu yang bersama Rasulullah berkata kepada orang-orang itu, "Pergilah, dan terjunlah ke dalam sungai itu." Ternyata ada sebatang sungai terbentang yang airnya sangat putih jernih. Mereka pun segera pergi dan menceburkan diri masing-masing ke dalam sungai itu. Kemudian mereka kembali kepada Rasulullah dan dua tetamunya. Keburukan rupa mereka tampak telah sirna, bahkan mereka dalam keadaan yang sebaik-baik rupa. Lalu kedua-dua orang tetamu Rasulullah berkata, "Ini adalah syurga Aden, dan inilah tempat tinggalmu. Rumah pertama yang kau lihat adalah rumah orang-orang mukmin kebanyakan. Adapun rumah ini adalah rumah para syuhada, sedangkan aku adalah Jibril dan ini Mikail. Maka angkatlah mukamu." Maka mata Rasulullah terus menatap ke atas. Ternyata sebuah istana bagai awan yang sangat putih. Kedua-dua tetamu Rasulullah berkata lagi, "Inilah tempat tinggalmu." Rasulullah berkata kepada mereka, "Semoga Allah memberkati kalian." Kedua-dua tetamu itu lalu hendak meninggalkan Rasulullah, maka Rasulullah pun segera ingin masuk ke dalamnya, tetapi kedua-dua tetamu itu segera berkata, "Bukan sekarang engkau memasukinya. Aku telah melihat banyak keajaiban sejak semalam, apakah yang kulihat itu?" Tanya Rasulullah kepada mereka. Kedua-duanya menjawab, "Kami akan memberitahu kepadamu. Adapun orang yang pertama kau datangi, yang remuk kepalanya ditimpa batu, dia itu adalah orang yang membaca Al-Quran tetapi ia berpaling darinya, melalaikan seperti tidur ketika waktu solat fardu. Adapun orang yang digergaji mukanya sehingga mulut, tenggorokan, dan matanya tembus ke tengkuknya, adalah orang yang keluar dari rumahnya dan berdusta dengan sekali-kali dusta yang menyebar ke seluruh penjuru. Adapun orang laki-laki dan perempuan yang berada dalam semacam bangunan tungku, maka mereka adalah para pezina. Adapun orang yang kamu datangi sedang berenang di sungai dan dilempari batu, maka dia adalah pemakan riba. Adapun orang yang sangat buruk penampilannya dan di sampingnya ada api yang dia kobarkan dan dia mengitarinya, itu adalah malaikat penjaga neraka Jahanam. Adapun orang yang tinggi sekali, yang ada di tengah-tengah taman, itu adalah Nabi Ibrahim, sedangkan kanak-kanak di sekelilingnya adalah setiap bayi yang mati dalam keadaan fitrah. Lalu di sela-sela penyampaian cerita ini, para sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Wahai Rasulullah, bagaimana dengan anak orang-orang musyrik?" Rasulullah menjawab, "Dan anak orang-orang musyrik." Lalu Rasulullah meneruskan ceritanya. Adapun orang-orang yang sebahagian mukanya bagus, dan sebahagian yang lain mukanya buruk, mereka itu adalah orang-orang yang mencampuradukan antara amalan soleh dan amalan buruk, maka Allah mengampuni keburukan mereka. Alhamdulillah. Semoga kisah tadi dapat memberi pengajaran dan iktibar kepada kita. Wallahu alam. Terima kasih kerana menonton.